قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ويا أيها المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу, гьюрметли къардашлар. Аввалдан башлап барыгъызны да къутламагъа сюемен уьстюбюзге гелип турагъан гьажлар булан байлавлу болгъан, гьажны ишлери булан байлавлу болгъан Зулгьижжат ай булан. Гьали шу янгы Зулгьижжатны айы тувгъангъа гёре, къардашлар, Зулгьижжат айны биринчи гюню, арбагюн, 22-синде, июль айны 22-синде, Зулгьижжат айны биринчи гюню болажакъ. Шу ай тувгъангъа къарап, шогъар гёре гьисап этсек, къардашлар. Эгер де гележекде дагъы алышмалар, затлар болса, айтып билдирербиз. Тек бу сагьатгъа шу ай тувмакълыгъына къарап, гьисап этген заманда 22-си Зулгьижжат айны биринчи гюню болуп токътайды. Къуранда Аллагьу Таала вакътини, заманны, гьали бугюнгю насигьатыбыз Зулгьижжат айны оразалар гьакъындан болажакъ, къардашлар. Къуранда Аллагьу Таала бир вакътини, заманны сыйламагъа, шону сыйлылыгъын гёрсетмеге сюйген заманда шу вакътини ант этеген кюю бола, къардашлар, Аллагьу Таала. Шолай оьзюнден ант этген, шону сыйлылыгъын ант этмек булан бизге билдирмеге сюйген айлардан бириси, къардашлар, уьстюбюзге гелген Зулгьижжат деп айтагъан айдыр. Къуранда Аллагьу Таала булай ант эте шу вакъти булан: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر. Аллагь гьакъ учун, Аль-Мужагьид деп берген маънагъа гёре, Аллагь гьакъ учун, къурбан гюнню эртенги намазыны вакътиси булан ант этемен. وليال عشر. Ва дагъы да Аллагь гьакъ учун, Зулгьижжат айны 10 да гечеси булан ант этемен деп айтып, Аллагьу Таала оьзю шу вакътини яратып, шу вакътини еси оьзю булан ант эте туруп, шулай, къардашлар, Аллагьу Таала шу гюнлени, шу вакътилени сыйлылыгъын бизге аян этип билдире деп айтмагъа герек. Гьали Зулгьижжат айны сыйлылыгъы гьакъында Къуран аятлары, гьадислер бол, оланы маъналарын охуй туруп, шону маъналарын охугъан заманда алимлер айта, къардашлар, шу Зулгьижжат айны гьакъында шулай. وقال بعض العلماء, алимлер бирлер айта, эгер де Зулгьижжат ай гелген заманда шону къадрин де билип, сыйын да, гьюрметин де этип, ораза тутма тарыкъ буса ораза тутуп, гечелер ибадат оьтгерме тарыкъ буса ибадат оьтгерип, Къуранлар охуп, салават салып, зикрулар этип, гьар бир Аллагь да, ону элчиси Мугьаммад алейгьиссалату вассалам да арив гёреген яхшы ибадатланы оьтгерип бажаргъан заманда, дей, алимлер айта, шо адамгъа Аллагьу Тааланы янындан 10 тюрлю сыйлыкълар болур деп айтмагъа герек. البركة في عمره, Аллагьу Таала шо адамны, ай, шу Зулгьижжат айны гьюрметин, сыйын сакълап бажарагъан адамгъа, Аллагь, адамны оьмюрюне Аллагьу Таала баракатын салар. Инсанны оьмюрюне баракатын салгъан заманда, къардашлар, Аллагьу Таала, шо адам Аллагь да, Пайхаммар да айтагъан кюйде арив къайдада оьзюню яшавун узатажакъ. Шулай арив маънасы бар, къардашлар, оьмюрюне баракат сала деп айтагъан сёз. Ай, шу вакътиге гьюрмет этип, шуну къадрин билген заманда Аллагьу Таала шуну къалгъан янына оьмюрюне баракатын салар деп айтмагъа герек. والزيادة في ماله, ондан къайры Аллагьу Таала ону малын артдырар дей. Гьали бар чы айтагъанлар, олар оьмюр, биз баракат да ёкъ, яшап турабыз, бир грамм баракат да ёкъ деп айта. Мунча акъча къазанаман, акъчам етишмей, огъар етишмей, бугъар етишмей, арз этегенлер бола. Аллагьу Таала шу адамны малын артдырар. والحفظ عياله, ондан къайры Аллагьу Таала оьзюню агьлюсюн, ожагъын, уьюндеги яшларын, къызын, уланын деп айтагъанлай, шоланы гьар бир болмагъа болагъан тюрлю-тюрлю балагьлардан, гьар бир болмагъа болагъан тюрлю-тюрлю кемчиликлерден, нукъсанлардан, затлардан, башгъа оьзге яман затлардан Аллагь сакълар. Гьали азмы арабызда къатыны тынглавсуз болмакъ саялыгъа, яшлары тынглавсуз болмакъ саялы ата-аналар нечакъы инжине. Аллагьу Таала гьар бир балагьлардан, гьар бир кемчиликлерден шону уьй агьлюсюн, ожагъын сакълар деп айта. Эгер де, мисал учун, уьюню башын тутгъан, ожагъын тутгъан адам шу айны вакътисини гьюрметин билип, къадрин билип, арив ибадатларын, оразаларын оьтгерип бажарса. Кёп ажайып зат бар. Бу алимлер муну айта, къардашлар, шу Зулгьижжат айны ибадатларын оьтгерген заманда инсангъа болмагъа болагъан ибадатлар. садагъаны гьакъында эсгере, къардашлар. Шулай дуалар эте алимлер. وتكفير لسيئاته وتضعيف لحسناته. Ондан къайры, этген гюнагь ишлеринден чайылмакъгъа капарат болур дей. Мисал учун, гюзге ювукъ бола туруп, терекдеги япыракълар тюшеген кюйню гёребиз, къардашлар. Шо терекдеги япыракълар тюшеген йимик, тёгюлеген йимик, инсанны санларына байлавлу болгъан гюнагьлар, затлар бар эди буса, шо вакътилеге гьюрмет этип, тюрлю-тюрлю ибадатлар оьтгерип бажаргъан заманда шону аркъасындагъы санларына байлавлу болгъан гиччи гюнагьлар да тёгюлюп тюшер деп айтып эсгере. وتضعيف لحسناته, ва дагъы да этген яхшы амаллар, аз зат этген буса да, шо вакътиге гьюрмет этмеклигинде, юрегини нияты, къасты таза болмакъ саялы, Аллагьу Таала этген яхшы амалларын артдыра. Аллагьны уллу рагьмусу тюгюлмю, къардашлар? Гьали инсанны гюнагьларын гечмеге гечип, оьзюню этген яхшы амалларындан болагъан савапларын артдыргъан заманда адамгъа не болажакъ, къардашлар? Аллагь рагьмусу болажакъ. وتسهيل لسكرات الموت. Оьлеген заманда оьлюню агъусу чайнап турагъан заманда шону енгил этер, оьлюню къыйынлыгъын енгил этер деп айтып эсгере. Ва дагъы да о адамгъа къабурда сююнч болур деп айтып эсгере. وضياء في قبره. Аллагьу Таала о адамны къабурун нюрлю этер, сююндюрер. Аллагьу Таала ону йыбандырар, къабурну ичин нюрлю этип, шавла этмек булан. Айта чы, инсан къарангы къабургъа гирер деп айтып. А буса ону къарангы къабурун шу айланы ичинде, шу гюнлени ичинде этген яхшы амаллары саялы Аллагьу Таала берекетли эте, нюрлю эте, ярыкъ эте, шавла эте, къардашлар. Сююндюре, юрегин шатлыкъгъа гирдире шу адамны. Шу айланы, шу вакътини ичинде арив кюйде оьтгерип бажаргъан саялы. Ва къабурдан чыгъып, Аллагьны алдында, магьшар майданында токътагъан заманда, мизан терезелени салгъан заманда, وتثقيل لميزانه, мизан терезени яхшы яны авур этер дей шу этген амаллар. Аллагь насип этсин, я Аллагь. والنجاة عن دركات النيران, жагьаннемни етти де къатлавлары бар, къардашлар. Шону ичинде тюрлю-тюрлю тыгъылып тургъан азаплардан Аллагьу Таала къутгъарар. والصعود إلى درجات الجنان. Аллагьу Таала шу адам женнетге гирген заманда женнетни ичинде кёп даражалар бар, кёп сыйлы ерлер бар, къардашлар. Женнетге гирген заманда шу вакътини арив кюйде эдеби, гьюрмети булан, ибадатларына, оразаларына, Къуран охувларына, салаватларына, зикруларына оьтгерип бажаргъан саялы, даражадан даражагъа, даражадан даражагъа шулай гётерер деп айтмагъа герек. Бу алимлер этген бир выводдур, къардашлар. Шу Зулгьижжа айны охуп, шону сыйлылыгъын билген заманда, шондан къазанма болагъан даражаларын билген заманда, алимлер шу гьадислерден алып, бизге оьзлени сёзлерин айта, шулай уллу даражалагъа инсанлар етишежек деп айтып, къардашлар. Аллагьу Таала уьч тюрлю зат саялы уьч 10 гюнню сыйлады деп айтмагъа герек. Биринчиси, Рамазан айны ахырынчы 10 да гюнню ичинде булай Къадир гече болмакъ саялы Аллагьу Таала Къадир гече, артдагъы 10 гюнню сыйлады деп айтмагъа герек. Зулгьижжа айны ичинде, бу уьстюбюздеги айны ичинде, гьажны айлары ичинде, гьажны ишлери болмакъ саялы, Муздалифагъа барып, Арафагъа болуп, Мина тавгъа бармакъ болуп, яда Маккагъа бармакъ болуп, шу Зулгьижжа айны ичинде шу сыйлы ишлер этилинген саялыгъа, сегизинчи гюн, тогъузунчу гюн, 10-нчу гюн болуп, явму тарвия, явмул Арафа, явмул нагьр деп айтып, шу сыйлы гюнлер болмакъ саялы Аллагьу Таала Зулгьижжа айны 10 да гюнню сыйлады деп айтмагъа герек. Ва дагъы да Аллагьу Таала сыйлады, къардашлар, Мугьаррам айны 10 да гюню оьзюню ичинде Ашура гюн болмакъ саялы, къардашлар. Муна шу ай Аллагьу Таала гьажны ишлерин этме гёрсетген, сыйлы ибадатланы этме гёрсетген айдыр, къардашлар. Шу гьажны ишлери болмакъ саялы, гьажгъа бармагъа гёрсетген саялы, гьажгъа бармагъан адамлар, ола шу 10 да гюнню сыйлайым деп айтып, айрыча Аллагьгъа ибадат этме башлагъан заманда Аллагьны янында шу адамгъа айрыча даражалары болур, къардашлар. عن ابن عباس رضي الله عنه أنه قال، قال عليه الصلاة والسلام, Ибну Аббас, Аллагь разилиги оьзюгер болсун, айта, Пайхаммар алейгьиссалам айта эди: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله تعالى أفضل من هذه الأيام. Шу 10 да гюнню ичинде этилген ибадатлар Аллагьгъа нечик сюйкюмлюдюр? Шо 10 да гюнню ичинде этилгенде йимик, шондан артыкъ башгъа оьзге айланы ичинде этилген ибадат Аллагьгъа сюйкюмлю тюгюлдюр дей, шо 10 да гюнню ичинде этилгенде йимик. Шо 10 да гюнню ичинде ибадат Аллагьгъа сюйкюмлю йимик деп айта. То есть Рамазан айда борч, Рамазан айдан сонг геле, къардашлар. Мунда айтмагъа сюе Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала оьзю лап да бек сюеген амаллардан бириси Зулгьижжат айны ичинде этилген амаллар деп айтмагъа сюе, къардашлар. О заман бу сёзлерден сонг асгьабалар сорады деп айта. وقالوا ولا جهاد في سبيل الله. Аллагьны элчиси, Аллагьны ёлунда этилген къазаватдан да артыкъ сюйкюмлюмю шу Зулгьижжат айны ичинде, 10 да гюнню ичинде этилген ибадатлар деп айтып сорагъан заманда, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: ولا جهاد في سبيل الله. Шу Аллагьны ёлунда этилген къазават да шулай бек сюйкюмлю тюгюл, шу 10 да гюнню ичинде этилген ибадат йимик деп айтды. ولكن, илла тек дей, бу ерде бир исключение эте, илла тек, رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع بذلك. Аллагь учун ният этип, малындан, къанындан, жанындан деп айтагъандай адам къазаватгъа барагъан заманда, къазаватгъа барма барып, къазаватдан къайтмайгъан адам, къайтмай къалгъан адамны даражасы артыкъ деген затны сёйлей. Значит, мунда бу гьадисде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бизге эс тапдырма сююп, аян этмеге сююп айта, шу Зулгьижжат айны ибадатлар сыйлы экенни. وفي الخبر, бир хабарда бар гелген, къардашлар, أن موسى عليه الصلاة والسلام, Муса алейгьиссалату вассалам айта эди: يا ربي, эй Аллагьым, دعوت, мен сагъа дуа этдим, فلم تجب دعوتي, мени дуама сен жавап бермединг, эй Аллагьым, деп айтды. فعلمني شيئا أدعوك بها. Ярай буса, сен магъа бир затгъа уьйрет, сен уьйретген затгъа мен дуа этермен, деп айтды. فأوحى الله تعالى إليه, Аллагьу Таала огъар айтды, вагьюнда билдире: يا موسى عليه السلام، إذا دخل أيام العشر من ذي الحجة قل لا إله إلا الله. Зулгьижжат ай гирген заманда, 10 да гюню болгъан заманда сен ла илагьа иллаллагь къуллукъ эт. Шуну айтып дуа этген заманда сени тилевлеринге жавап берермен, сени гьажатынгны гютермен мен деп айтды. То есть бу ерде Аллагьу Таала бизге айтмагъа сюе: инсан шу ай гелген заманда, шу айлыкъда 10 да гюнню ичинде бола туруп кёп зикрулар этсе, мисал учун, 70 000 зикру эте. Аллагь буюрса, мен шу 10 да гюнню ичинде 70 000 зикру этмей къоймасман деп айта. Шу зикрулар этип турагъан заманда шу адам дуа этсе, Аллагьу Таала шу анда дуасына жавап бережек деген зат бар, къардашлар. О саялы кёп, нечакъы боламса, ла илагьа иллаллагь деген зикруну айтыгъыз, Аллагьны разилигин къазаныгъыз. Аллагьны разилигин къазангъан заманда, иншаллагь, Аллагьу Таала бизин дуаларыбызгъа жавап бережек. Сонг Муса алейгьиссалам айта: я Рабби, бары да сагъа къуллукъ этип турагъан, сени къулларынг бары да айта чы ла илагьа иллаллагь деп айтагъан калиманы. О заман Аллагь айта: я Муса алейгьиссалату вассалам, ким шу 10 да гюнню ичинде ла илагьа иллаллагь деп айтагъан калиманы айтса, шону айтгъан заманда шондан болагъан савапны мизан терезени бир янына салып, мизан терезени башгъа янына етти де къат кёкню де, етти де къат ерни де салса, шо ла илагьа иллаллагь деп айтагъан калиманы авурлугъу артыкъ гелир ахыр къыямат гюн болгъан заманда деп айтды. Шолай зат, къардашлар. Шо чагъы да айта Къуранда, ибадат этсе, сабурлукъ этсе, даражалар артдыраман деп. Мунда айтмагъа сюе, шону чагъы да артдырарман, кёп этермен, гьатта ла илагьа иллаллагь деп айтагъан зикругъа болагъан савабы етти де къат кёкню, ерни авурлугъундан артыкъ болар эди. Ибну Аббас разияллагьу ангьу айта, къардашлар, бу Зулгьижжат айны 10 да гюнню гьакъында эсгере туруп, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан гелди. Аннагьу къал, Пайхаммар алейгьиссалам айта болгъан: اليوم الذي غفر الله فيه لآدم عليه السلام. Бу масъаланы уьстюнде алимлер арасында тюрлю-тюрлю сёзлер бар, къардашлар. Нече де бир версиясы мунда гелегенге гёре, шону эсгерейим. Бу Зулгьижжат айны ичинде Аллагьу Таала Адам алейгьиссалату вассаламны биринчи гюнюнде айта дагъы, ону гюнагьларын Аллагьу Таала гечди дей. Шо Зулгьижжат айны ичинде биринчи гюнюнде ким ораза тутса, غفر الله له كل ذنب. Аллагьу Таала ону бары гюнагьларындан гечер деп айтды дей. Аллагьны инсанлар арасында гюнагьлар болма багъайлы. واليوم الثاني, экинчи гюню ким оразасын тутса, استجاب الله فيه دعاء يونس عليه الصلاة والسلام. Зулгьижжат айны экинчи гюнюнде Аллагьу Таала Юнус алейгьиссалату вассаламны уллу кит, уллу гьут ютгъан заманда, шону ичинде дуа этди дей, оьзюне кёмек этсин Аллагь деп айтып Юнус алейгьиссалам. Шу экинчи гюнде этген, къардашлар, فأخرجه من بطن الحوت, шу гьутну, шу уллу балыкъны, китни къурсагъындан Юнус алайгьиссаламны къутгъарды, чыгъарды Аллагьу Таала. ومن صام ذلك اليوم, шу экинчи гюн ким ораза тутса, كان كمن عبد الله تعالى سنة لم يعص الله في عبادة طرفة عين. Эгер де экинчи гюн ораза тутса, сав йылны узагъында бир гюнагь иш этмеген кюйде, гёзюн юмуп, гёзюн ачар чакъы заман гюнагь иш этмеген кюйде, сав бир йылны узагъында ибадат этгенде къазанмагъа болагъан савабын язар деп айта. واليوم الثالث, амма уьчюнчю гюн буса, Аллагьу Таала Закария алайгьиссалату вассаламны дуасына жавап берген гюндюр. Уьчюнчю гюню бу Зулгьижжат айны. Ким уьчюнчю гюню ораза тутуп дуа этсе, Аллагьу Таала ону дуасына жавап берер. Муна дуаны къабул этеген заман. Биринчи гюню, экинчи гюню, уьчюнчю гюню тутуп, иншааллагь, ахшам болгъан заманда, Аллагь да шу оразаны ачагъан вакътинде бир-эки хамхун да этип дуа этсек, иншааллагь, дуабызгъа жавап бережек Аллагь буюрса бизин барыбызныки. Дёртюнчю гюню буса, оьзюню ичинде Иса алайгьиссалату вассалам тувгъан, шу дёртюнчю гюню ким ораза тутса, Аллагьу Таала инсангъа болмагъа болагъан гьар бир пакъырлыкъдан, ярлылыкъдан Аллагьу Таала шуну сакълар. وكان يوم القيامة مع السفرة البررة الكرام. Ахыр къыямат болгъан заманда сыйлы малайиклер булан бирче болур. Бешинчи гюн ким, бешинчи гюнню ичинде Аллагьу Таала, бешинчи гюнню ичинде Муса алайгьиссалату вассалам тувгъан, бешинчи гюнню оразасын ким тутса, Аллагьу Таала ону мунафикъликден юрегин тазалар. Машаллагь, бек уллу зат, къардашлар. Адамны къаркъарасына, юрегине наслыкъ, писликден таза болса, ораза тутмакъны ондан артыкъ уллу насип болурму, къардашлар? Шону къаркъарасына шу мунафикъ деп айта, яман хасиятын тайдырып тазалар, وآمن من عذاب القبر, къабур азапларындан къутулуп, амин болур дей. Алтынчы гюн ораза тутгъан заманда Аллагьу Таала оьзюню пайхаммарына бир яхшылыкъны ачгъан гюндюр алтынчы гюн, бу Зулгьижжат ай деп айтагъан гюн, алтынчы гюню. Ким алтынчы гюн болгъан заманда ораза тутса, Аллагьу Таала оьзюне рагьму булан къарар ва шондан сонг дагъы азапгъа шу адам тутмас дей. Аллагь насип этсин. Еттинчи гюн ораза тутгъан заманда жагьаннемни етти де къапуларын бегитер. Женнетни башгъа, ولا تفتح حتى, шу 10 гюн гетип тюгюл эсе, жагьаннемни къапулары дагъы ачылмас дей. من صام فيه, ким шо гюн ораза тутса дей, еттинчи гюн ораза тутса, Аллагьу Таала шо адамгъа 30 къыйынлыкъны къапуларын бегитер ва 30 тынчлыкъны, рагьатлыкъны, енгилликни къапуларын ачар дей. Сегизинчи гюн ораза тутгъан заманда Аллагь, шо сегизинчи гюнге тарвия гюн деп айта, шо, ону ораза тутгъан заманда Аллагьу Таала о адамгъа оьзю де билмейген кюйде, Аллагьдан къайры дагъы да билмейген кюйде кёп савап язар. Тогъузунчу гюн ораза тутгъан заманда, тогъузунчу гюнге Арафа гюн деп айта, Аллагьу Таала алда гетген ва гележек биришер, алда гетген бир йылны гюнагьындан ва гележек бир йылны гюнагьындан гечер дей. Гьали алимлер айта, гележек бир йылны гюнагьындан гечер деген сёзню маънасын чече туруп, гелеген бир йыл болгъунчагъа инсан этмеге болагъан гюнагьлардан Аллагьу Таала шону адамны сакълар дей, шу тогъузунчу гюнню тутгъан оразасыны баракатындан, этген яхшы амалны баракатындан, бир йыл узагъына болма болагъан гюнагьлардан Аллагь сакълар дей. 10-нчу гюн, къардашлар, къурбан гюндюр. Къурбан гюн болгъан заманда къурбанны соймакъ булан биринчи алгъан тамчысындан Аллагьу Таала оьзюню де ва уьюндеги агьлюсюню, яшларыны гюнагьларын гечеген гюндюр. Шону къурбанлыкъ соймакъ булан ким бусурман къардашын ашатса, яда буса шу къурбан гюн болгъан заманда бир садакъа этсе, ахыр къыямат гюн болгъан заманда гьар бир къыйынлыкъдан шу адам амин болгъан кюйде шону къабурундан тургъузажакъ. ويكون ميزانه أثقل من جبل أحد. Угьуд тавдан да артыкъ болур дей мизан терезеде шону яхшы этген амаллары. Булар авур этер деп айтып эсгерип геле. Гьасили калам, къардашлар, Зулгьижжат айны биринчи гюню, шу ай тувгъанына гёре, гелеген арбагюн, среда, 22-нчи июлда, къардашлар, Зулгьижжат айны биринчи гюню болажакъ. Шу среда, арбагюнден башлап, шулай Зулгьижжат айгъа деп айтып ният этип ораза тутма башлайыкъ. Гьали, къардашлар, Зулгьижжат айны гьакъында шунда битиремен. Гьали алда да шу айтмакъ сюеген затны гьакъындан айрыча мен ваъзалар, насигьатлар да этгенмен. Этсем де, къардашлар, гьалиги жагьиллер, яшлар алдагъы йимик тюгюл. Гьалиги жагьиллер бек итти, бек биле, англамагъа англай. Сорав берген заманда тюбюне таба бир мекенли бир жавап бермесенг, Олагъа, оланы бир тынчайман. О саялгъа, гьали шу мен затрагивать этеген масъала, къардашлар, дагъы шу масъалагъа гележекде биревню юрегинде де шеклик болмайгъан кюйде, мекенли кюйде шугъар мен точка салма сюемен. Къабурларда Къуран охумагъа яраймы, къардашлар, яда ярамаймы? Гьалиги заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан деп айтса, къардашлар, огъар инанмай. Сразу сорав геле: шо Пайхаммардан гелген гьадис токъташгъан гьадисми о? Токъташмагъан гьадисми о? Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан уьзюлмей гелген шону цепочкасы бармы о? Ёкъму деп, шону уьстюнде кёп соравлар тувулагъан кюй бола, къардашлар. Гьали шу соравлагъа да, шу къабурну уьстюнде Къуран охума ярайгъаны гьакъындан бир 5 минут ичинде бир баянлыкъ этермен, къардашлар. Имам Табарани, бу токъташгъан уллу, Къуранлагъа маъна берген уллу алимлерден бириси, бу айта оьзюню китабында, Аль-Кабир деп айтагъан китабында, 14613-нчю номеринде, къардашлар, бу китап бар бизде. Шо китапда шулай язылып бар, къардашлар. Онда булай язылгъан: «Гьадисул муттасил фи иснадигьи», – дей. Бу мен эсгермеге сюеген гьадис уьзюлмей гелген, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан уьзюлмей гелген гьадис деди. То есть Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан, мисал учун, мен эшитемен, мен Пайхаммардан эшитген затны, например, мисал учун, Запир гьажиге айтаман, Запирден Амин гьажиге, Амин гьажиден, например, мисал учун, Сиражиддин гьажиге, шулай уьзюлмей гелген гьадис деди. Бу гьали мен эсгермеге сюеген гьадис, къардашлар. Гьали имам Табарани шону гьакъында эсгере туруп айта мунда, шо уьзюлмей гелген гьадис деп айтып. «Гьаддасани аль-Гьусейн ибн Исгьакъ». Магъа бу гьадисни Исгьакъны уланы Гьусейн хабарлады. Ат-Тастари юртлу болгъан. Гьали бу Гьусейн айта: магъа хабарлады Гьажарны уланы Али, дей. Гьали Али айта: магъа бу гьадисни хабарлады Исмаилны уланы Мубашшир, дей. Гьали Мубашшир айта: бу гьадисни магъа хабарлады Абдурагьман, дей. Абдурагьман айта: бу гьадисни магъа айтды мени атам Аль-Ула. Бу Аль-Ула айта, Аль-Ала, то есть. Бу да айта: мени атам магъа хабарлады Аль-Лажлаж. Бу Лажлаж да айта: бу гьадисни магъа айтды мени атам, дей, Абу Халид болгъан. Бу Лажлажны атасы болгъан Абу Халид, ону атасы да болгъан Лажлаж. Гьали къоя чы бизде атасыны атын къоягъан кюйге уланына. Бу гиши оьзюню атасыны атын Лажлажны, оьзюню уланы тувгъан заманда уланына къоя Лажлаж деп айта. Гьали бу оьле турагъан заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабасы оьзю оьлгюнче алдын оьзюню уланы Абу Халидге айта: «Я бунайя», – дей. Гьали бу ерде англадыкъ, уьзюлмей гелген гьадис бу, цепочкалар, биревден биревден, сав адамдан сав адамгъа гелген гьадис. «Я бунайя, гьей мени балам, – дей. – Иза ана мутту, мен оьлген заманда, – дей, – фа алхид ли лагьдан». Гьали къабур къазгъан заманда къабурну тюбюне лагьда салабыз чы, къардашлар. Оьлюню салагъан ерин онгарабыз. Сен магъа къабур къазгъан заманда шу оьлюню салагъан ерин онгарарсан, – дей. – Мени шунда салмакъ учун. «Фа ин вазаътани фи лагьди», сен мени шо лагьдагъа, шо оьлюню салагъан ерге салгъан заманда, «факъул», сен айтарсан, – дей. «Бисмиллагьи ва ала миллати расулиллагь». Аллагьны элчисини миллетине болгъан гьалда, бир Аллагьны аты булан, гьей мени атам, мен сени шу къабургъа, шу оьлюню салагъан лагьдагъа салып тураман деген сёзлени айтарсан, гьей мени уланым, – дей. Гьали Пайхаммар алейгьиссалам асгьабасы оьзюню уланына оьзюню гёмеген кюйге уьйрете тура, къардашлар. «Сумма санна тураба алайя санна». Сонг мени шо оьлюню салагъан лагьдагъа салып битген заманда уьстюме топуракъ ташлама башларсан, то есть гёммеге башларсан, – дей. «Сумма икъра инда раъси би фатигьатил бакъара». Гёмюп битген заманда мени баш яныма гелип, баш янымны уьстюне токътамагъа токътап, Бакъара сураны башын охурсан, – дей. Бакъара сураны башын затдыр. Бисмиллагьир рагьманир рагьим, алиф лам мим, охурсан, – дей. «Сумма ва хатиматагьа». Сонг арты булан Бакъара сураны ахырын охурсан, – дей. Бакъара сураны ахыры бола, къардашлар, «Амана расул». «Амана расул» деп геле Къуран аяты. Бакъара сураны лап последний аяты. Шону охурсан, – дей. Гьали бу ери лап да арив ери. «Фа инни самиъту расулаллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллама». Мен, гьакъ кюйде мен бизин Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта туруп эшитген эдим, – дей. То есть бу асгьаб айта, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны авзундан мени къулагъымдан айта туруп эшитген эдим, – дей. Шеклик ёкъ бу арада, шеклеме, гьей балам. Пайхаммарны авзундан эшитген эдим бу сёзлени, – дей, бу гиши айта. يقول ذلك, шону айта туруп. То есть Пайхаммар алайгьиссалам, гьали мисал, шуна жыйылгъансыз, гьали сизге мен ваъза-насигьат этеген йимик, бир ерде Пайхаммар алайгьиссалам оьзюню асгьабаларына жыйылгъан заман айта болгъан: «Гьей мени асгьабаларым, адам оьлген заманда, гёмген заманда, гёмюп битген заманда шону баш янына токътап, Алиф Лам Мимни башын охурсуз, Бакъара сураны башын охурсуз, артында Амана Расул деп айтагъан шу Бакъара сураны лап да последний аятын охурсуз», — деп Пайхаммар алайгьиссалам айта болгъан. Пайхаммар алайгьиссаламны айтгъан затына бу эшитип, шулай эшитген гьадисге марфуъ гьадис деп, Пайхаммаргъа етишген гьадис деп айта. Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген гьадисни къулагъына эшитип, бу гиши, асгьаба, оьлгюнче алдын оьзюню уланына васият эте. Къардашлар, къарагъыз. Пайхаммар, Пайхаммарны асгьабасы оьзюню уланына васият эте, оьлген заманда шулай именно Къуран охуп гёмерсиз деп айта. Ахырынчы сёз. Адамны бир зат айтагъан заман, лап да гетди заман не вакътиде, къардашлар? Оьле турагъан заман айтгъан сёз. Эгер де шариатгъа къыйышмайгъан гьарам сёз болгъан эди буса, адам оьлме ювукъ болгъан заманда гьарам ишни, яда биревлер айтагъан ширк болагъан, капирлик болагъан ишни айтар эдими асгьабалар? Айтмажакъ эди, къардашлар. Оьлмеге аз заман къалгъанча васият эте болгъан уланына: «Мен оьлгюнче, оьлгенден сонг мени къабурум уьстюне гелип сен Къуран охурсан», — деп айта. Гьали имам Табарани оьзюню Аль-Кабир деп айтагъан китабында 13613-нчю номерли гьадисде бу гьадисни эсгере непрерывный цепочкасы булан. Гьали бу ерде сорав тувулма бола: шу гьадисни передавать этген адамлар токъташгъан адамлармы, ялгъанчылармы, папирос тартагъанлармы, сигарет тартагъанлармы, ичегенлерми экен, мунафикълерми, бусурманмы, ким деп айтып сорав бермеге бола. Гьали бу соравгъа жавап бере туруп, имам Аль-Гьайтами Мажмаъу Заваидде бу гьадис эсгере туруп, цепочкалар эсгере туруп, бу айта: «ورجاله موثوقون». Шу гьадисни оьлюню уьстюнде Къуран, оьлюню башы янына гелип, Бакъара сураны башында, ахырына охусун деп айтагъан шу гьадисни передавать этген цепочкадагъы адамлар, ورجاله, о эргишилер موثوقون, инанмагъа ярайгъан, токъташгъан, герти иманы булангъы, дини булангъы, Аллагьдан къоркъагъан инамлы адамлар деп айтып эсгерип гелген, къардашлар. То есть, оьлюлер уьстюнде къабурларда Къуран охума ярамай деп айтагъан адамланы требованиясына гёре, къардашлар, шунда требованияны эсгерген китапларда, шоланы требованиясына гёре, къардашлар, токъташып геле, оьлген заманда оьлюню уьстюнде къабурларда Къуранны охумагъа суннатлыкъ, къардашлар. Гьали бу ерде, эгер де шулай ачыкъдан далиллер болгъандан сонг, оьлюню уьстюнде Къуран охума ярамай деп айтагъан адам иши не болажакъ? Къуранда Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. من أعرض عن ذكري», ким мени Къуранымдан, Къурангъа ким арт берсе де, Аллагьу Таала айта: «فإن له معيشة ضنكا», гьакъ кюйде шу адамгъа къабурну къысмакълыгъы болур, гьатта шу адамны къабургъалары бир-бирине къаршы геле. Къабур азап болажакъ, къардашлар. Къуранымдан, яда гьадисден, яда Къурандан, яда гьадисден токъташып гелген информация бар да туруп, например, шу токъташгъан информация, токъташгъан ёкъ айтдым. Шугъар информация болма бола туруп, шу адамгъа, шолай информациягъа айта, нассу деп айта. Уже однозначно инанма борчлу болгъан информация. Шолай информация бар да туруп, инсан инанмаса, шу адамгъа къабур азап болур, къардашлар. О саялы, къардашлар, айрокъда жагьил адамлар, интернетде кёп олтурагъанлар, шулар эс тапдырмакъ учун айтаман, къабурларда Къуран охумакъ Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген суннат. Шунда этген насигьатымдан барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салату жаназа, жаназа намаз, къардашлар, жаназа къылайыкъ. Мурзалы уланы Гьажияв, Мужагьит Тут аппаратура. Агьматны уланы.